Reka nongere mbasuhuze banywanyi bagaseke amakuru mu karere igicamunsi cyiza. Umaze kumenya rero ko rimwe na rimwe iyo byadukundiye no mu masaha nk'angaya twicara hasi tukaganira, ariko cyane cyane mbagezaho inkuru ziba zigezweho nyine muri ayo masaha. Hanyuma rero mu makuru wagezweho muri kano kanya duhereye mu Burundi nuko Perezida Evariste Ndayishimiye w'Uburundi bivuga ko yarutse guhamagarwa na ba perezida b'ibihugu bibiri byo muri kano karere ka EAC bakamubwira ku mugambi wo gutera u Rwanda maze igihe afite. Ni nyuma y'andi makuru amaze iminsi avuga ko Burundi bwabo maze igihe buhabwa n'uburigi intwaro n'ibindi bikoresho bya gisirikare byo kwifashisha muri uriya mugambi mu rwego rwo gukuraho ubutegetsi buyobowe na Perezida Paul Kagame. Uwo mugambi kandi unavugwamo n'ibihugu birimo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Angola, Afrika y'Epfo, Tanzania ndetse n'umutwe wa Genocide wa FDLR. Amakuru yize wagera mu kinyamakuru igihe cyo mu Rwanda cyahawe n'abantu bazi cyangwa se begereye iki kibazo bavuze ko ba Perezida Kaguta Museveni wa Uganda ndetse na William Samuel Ruto wa Kenya baherutse guhamagara Ndayishimiye bakamusaba kwitondera uriya mugambi. Bekavuga ko Perezida Ruto yaburiye Ndayishimiye ko bari kumukoresha ngo azatera u Rwanda bamushuka ndetse ko bizarangira yicujije. Ngo amuburiye kandi ko niba ashaka ubutegetsi bwe burangira ashobora guhirahira atera u Rwanda. Ruto bivuga ko yamagaye Ndayishimiye mbere uzinduka heruka kugira i Ouagadougou muri Burkina Faso. Amakuru akagaragaza ko ngo yamweruriye ko atazi u Rwanda ndetse ko mu minsi 3 gusa aruteye intambara yabirimo kubera i Bujumbura warimo guhungira muri Tanzania. Ngo yanabwiye ko nibaza ukuntu abarwanyi b'Imventura bakomeye ingabo z'u Rwanda zikomeye nkabo inshuro 100. Perezida Museveni ngo yihanangirije mugenzi we w'Uburundi amumenyesha ko akarere kadakeneye izindi ntambara. Perezida Evariste Ndayishimiye ngo arateganya gutera u Rwanda mu gihe ashize igihe kirekire umwana hagati ya Gitega na Kigali utameze neza. Ibibazo bya politiki byadutse mu Burundi kubera manda gatatu ya Perezida Pierre Nkurunziza byagize ingaruka mbi ku bana mwiza rusanzwe hagati y'u Rwanda n'u Burundi. Kuva muri Mata 2015 u Rwanda rwakiriye impunzi zirenga 70,000 z'abarundi. Muri izi mpunzi harimo abanyapolitiki barwanyije manda gatatu ya Perezida Nkurunziza birangira bagiye mu buhungiro. Kuva Burundi bwashinje u Rwanda gushyigikira bari inyuma y'uyu mugambi wapfubye ndetse kuva mu myaka 2 ishize Gitega yakunze gushinja Kigali gutoza inyeshyamba zo mutwe Red Tabara urwanya ubutegetsi bwayo. Ni ibirego u Rwanda rwakunze gutera utwatsi rushimangira ko nta nyungu rufite mu bibazo by'u Burundi. Mu mwaka ushize nabwo Perezida Burundi Ndayishimiye yakunze kumvikana ashinja u Rwanda ko rufite umugambi wo gutera igihugu cye ruciye muri Kongo Kinshasa, aburira amahanga ko natarufatira ingamba intambara izabi ya rusange. Ndayishimiye kandi mu kiganiro n'ubutegetsi bw'ikinyamakuru BBC yavuze ko u Rwanda nirushima gutera Bujumbura ruciye muri Uvira natwe ati Kigali si kure duciye mu Kirundo. Uyu mugabo kandi yakunze kumvikana avuga ko u Rwanda rudafite igisirikare gikomeye kurusha icye ndetse mu mezi ashize yumvikanye avuga ko yigeze kurwana n'ingabo zarwo bikarangira zinesheje. Ni amagambo Perezida Burundi yakunze kuvuga mu gihe kuva mu myaka mike ishize igihugu cye gikomeje kugira umubano udasanzwe n'umutwe wa FDLR naho umaze igihe ufite umugambi wo gutera u Rwanda ugakora ubutegetsi buriho. Uwo mugambi Ndayishimiye ubweruye ko ashyigikiye ubwo ku itariki ya 21 Mutarama 2024 yarimo aganira n'urubyiruko rw'i Kinshasa aho yaritabiriye umuhango w'irahira rya Perezida Félix Antoine Tshisekedi. Guverinoma y'u Rwanda icyo gihe yavuze ko kuba umuntu hamagarira urubyiruko rw'u Rwanda guhirika leta yabo biteye impungenge, yungamo ko kubona umuyobozi w'igihugu cy'igituranye akora ibintu nk'ibyo ngibyo ndetse akabikura ku rubuga rw'umuryango wa Afurika yunze ubumwe ari amahano kandi bikaba binyuranyije n'amahame agenga uriya muryango. Ku ruhande rw'u Rwanda rushinja abayobozi b'u Burundi kwakira inyeshyamba za FDLR umutwe ufitanye isano n'amaze bakoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda musanzwe ubarizwa mu burasirazuba bwa Kongo Kinshasa. Kuri uwo makuru avuga ko kugira ngo umugambi Burundi wo gutera u Rwanda uzagende neza iki gihugu cyasabye Ububiligi ubufasha burimo n'intwaro zigezweho ndetse n'ubwirinzi bw'ibitero byo mu kirere mbere yo kuba intwaro ziganjemo izaye zimaze igihe kirekire ziri mu bubiko. Amakuru kandi agira mu kinyamakuru Bwiza avuga ko kuri ubu ngubu Burundi bwamaze guhabwa drone zibarirwa mu 5,000 ndetse n'imbunda ziganjemo izirasa kure ndetse bukaba bwarateguye ingabo zigera ku 50,000 zigomba kwifashishwa muri iyo ntambara ku Rwanda. Ububiligi bukomeje gushyirwa mu majwi umugambi wo gushaka gukora ubutegetsi bw'u Rwanda nyuma y'uko muri Werurwe umwaka ushize u Rwanda rwafashe icyemezo cyo gucana umubano nabwo. Ibyo byari nyuma yo kubushinja kurutesha agaciro yaba mbere no mu gihe cy'amakimbirane yo muri Kongo Kinshasa aho Ububiligi bufite uruhare mu mateka mu by'umwihariko mu gukora ibikorwa bibangamira u Rwanda. Rwabushinje kandi gufata uruhande mu makimbirane ari kuba rujya ku ruhande rubangamiye u Rwanda kandi rugakwirakwiza ibinyoma kugira ngo hafatwe ibyemezo bibangamiye u Rwanda ariko byose bigamije guhungabanya u Rwanda n'akarere. Reka twigarukire mu Rwanda urwego ngenzuramikorere rw'imirimo ihari ifitiye igihugu akamaro mu Rwanda rura rwatangiye gukurikirana ku mugaragaro sosiyete ya Canal Box nyuma y'ibibazo bikomeje gutangwa n'abakiriya ku bijyanye n'imikorere mibi yayo mu gutanga interinete. Mu itangazo ryashyizweho ahagaragara rura yavuze ko yatangiye gukurikirana ibya Canal Box nyuma yo kwakira ibirego byinshi by'abayikoresha bavuze ko bamara igihe kirekire bafite interinete igenda gahoro kandi icikagurika. Urwo rwego rwashimangiye ko iki gikorwa kiri mu nshingano zarwo zo kurengera abakiriya no kureba ko abaha serivisi bariza ibipimo by'ubuziranenge byashyizweho. Mbere Canal Box yari yabanje kugirwa inama ku bibazo bya serivisi zayo abakiriya binubira ko zirandaga. Nyuma yo kubakiriya bakomeje kutanyurwa ubu iyi sosiyete yahamagajwe kugira ngo itange ibisobanuro ndetse igaragaza ingamba zihuse zo gukemura ibyo bibazo. Ruriti twemeje gushyira mu bikorwa amategeko ajyanye n'ubuziranenge bwa serivisi. Ubuyobozi bw'iki kigo busaba abakiriya gukomeza gutanga amakuru ku bibazo bahura nabyo kugira ngo bafatwe ingamba zinoze zo kuzigenzura no kureba uko zanozwa mu nyungu rusange z'abanyarwanda. Ku bakiriya benshi ibyo rura iri gukora bije ari impitagihe. Umwe mu bakoresha Canal Box Kigali witwa Marie Jeanne ati twishyura internet batubwira ko yihuta ariko akenshi ntikure neza kureba amashusho cyangwa se no kwitabira inama ukoresha internet byabaye ikibazo.
undi mukiriya nawe yavuze ati internet urigenda igaruka kandi iri gukurira tinda cyane, dukeneye kumenya ikihishe inyuma y'ibi bibazo. Mu kiganiro na Tarifa Rwanda, umwe mu bakozi ba Canal Box utashatse ko amazina yatangazwa yavuze ko sosiyete ifite ikibazo gikomeye ku miyoboro ya internet ica mu butaka yitwa Fibre Boutique. Provider wacu mukuru afite ikibazo kuri fibre yangiritse, ariko abatekinisiye bacu barimo gukora uko bashoboye kugira ngo bayikosore. Igikorwa cyari kigaragaza impungenge zikomeje kwiyongera kuko kwizera serivisi za internet mu Rwanda, cyane cyane ko ubucuruzi, amashuri n'ingo byinshi byahisemo gukoresha ikoranabuhanga mu buryo buhoraho. Biteganyijwe ko ibiganiro bya na Canal Box bizavamo ingamba zifatika zo kuzahura ubuziranenge bwa serivisi. Hagati aho abakiriya barasabwa gukomeza kuba no gutanga amakuru ku bibazo bikomeje kugaragara mu gihe inzego zibishinzwe ziri gushyira imbaraga mu gutuma abatanga serivisi bubahiriza ibyo basezeranye. Hashize imyaka 2 mu nama y'igihugu mu cyano, umushoramari witwa Denis Kare yavuze ku kibazo cya internet igenda gahoro ikadindiza ubucuruzi bukorerwa kuri internet. Iki gihe Kare yavuze ko igikomeye uko na internet ihari ihenda. Ati niki cyakuru internet ihenze cyane ubihenduka, igiciro cya internet rwose kirahenze murakoze. Minisitiri w'ikoranabuhanga na innovation Ingabire Paula yashubije icyo gihe ko kibitera uko u Rwanda rukoresha n'ica mu miyoboro ica mu nyanja ikaza kugera mu Rwanda yahenze kubera urwo rugendo rwose. Ati nibyo kuko igiciro cya internet gikomeza kuba gihenze ku banyarwanda benshi, ari biterwa n'ibintu bibiri. Isoko yaho tuyivana, nk'igihugu kidakora ku nyanja usanga turambirije ku bihugu biri ku mazi kugira ngo tubone internet, igiciro kigaterwa n'abandi bayicisha mu mazi ikatugeraho mu gihugu cyacu. Ubusanzwe internet igera mu Rwanda muri Uganda na Kenya ndetse n'undi uca muri Tanzania. Minisitiri Ingabire yabwiye abari bitabiriye inama y'umukirano y'umwaka 2024 ko umwaka wari wabanje baganira na Uganda n'ibindi bihugu ngo byabagabanyiriza igiciro bityo nacyo kigabanye ku banyarwanda. Ingabire Paul kandi yavuze ko minisiteri ayobora yari yarakoze inyigo yo kureba uko bakorana n'abikorera ngo bafatanye mu gushyiraho ibikorwa remezo byafasha internet kugenda ikagera ku baturage bityo bagahendukirwa. Ku byerekeye iby'uko idakora neza, Ingabire yashubije Perezida Kagame ko biterwa n'uko ibikorwa remezo bihari ariko inzego ntizigira uburyo bwo gusuzuma ubuziranenge bwa internet bitanga, ahubwo izo nzego zikazahagurutswa n'uko abaturage batatse. Muri Afurika bambwira ko bakuriye societe civile n'abaturage muri rusange muri Burkina Faso bashyigikiye abandi bamagana icyemezo gishya cya leta cyo gusesa cyangwa se kuvanaho imiryango 118 itegamiye kuri leta no guhagarika by'agateganyo 1959. Itangazo ryo kuwa kabiri hagarika iyo miryango rivuga ko yananiwe kubariza ibisabwa n'itegeko rishya ryo muri Nyakanga umwaka ushize. Imiryango irengera uburenganzira bwa muntu, irengera abana, iharanira uburenganzira bw'abagore n'ubuzima, iyitangazamakuru n'ubucuruzi iri mu byafunzwe. Kuwa 3 Jonas Hien ukuriho rya societe civile yatangarije kuri televiziyo y'igihugu cyo cyemezo kidatunguranye, yavuze ko muri iyo miryango itubariza amategeko. Hien yavuze ko imwe muri iyo miryango isa n'itakibaho indi kabibaho mu mpapuro gusa. Abandi bagaragaje ko ikibazo giteye ubwoba, bavuze ko gufunga iyo miryango bigabanya ubwisanzure mu gihugu. Umwati dushobora kubura imiryango irengera uburenganzira bwa muntu mu gihe ikenewe cyane. Guverinoma ya Zambia kandi yatangaje ko gifite umugambi wo gushyingura Edgar Lungu wahoze ari perezida w'iki gihugu, ibintu umuryango we ukomeje kwamaganira kure. Ibi byatangajwe na guverinoma ya Zambia kuri uyu wa kane, bikaba bije byongera ku makimbirane yahoze hagati ya Edgar na perezida Hakainde Hichilema uri ku butegetsi ari nawe wamusimbuye. Ubutegetsi bwa Zambia bwatsimburiye ku cyemezo cyabwo buvuga ko nk'uwahoze ari umukuru w'igihugu akwiye guhabwa icyubahiro agashyingurwa hamwe n'abamubanjirije mu irimbi ryihariye ry'abaperezida riri mu murwa mukuru Lusaka. Gusa umuryango wa Dr Edgar Lungu wifuza ko yashyingurwa mu buryo bwihariye nyuma yo kubiganira hagati yabo na guverinoma ku miteguro yo gushyingurwa kwe itumvikanywe. Ku itariki 8 Kanama mu mwaka ushize urukiko rwo muri Afurika y'Epfo rwari rwanzuye ko umurambo wa Dr Edgar Lungu ujyanwa muri Zambia kugira ngo leta imushyingure mu cyubahiro. Minisitiri w'ubutabera wa Zambia Murilo Kabesha yatangaje ko umuryango wa Dr Edgar Lungu wajurira icyo cyemezo cyo kwimurwa k'umurambo ugaragaza ko bazakomeza kurana urubanza rwo mu rukiko rw'ubujurire. Mu kiganiro n'itangazamakuru ryo muri Zambia ku mugoroba ku wa 3, umuvugizi w'umuryango wa Lungu Edgar Makebi Zulu yahakanye ko ubujurire bwabo bwararangije igihe. Yavuze ko uburyo bukurikizwa mu mategeko bwubahirijwe kandi neza. Abanyamategeko b'umuryango bamaze gutanga ubusabe bwihutirwa mu rukiko rukuru muri Afurika y'Epfo basaba ko umurambo wahoze ari perezida usubizwa wari wabitswe imbere mu ruhukiro. Edgar Chagwa Lungu wayoboye Zambia kuva muri Mutarama 2015 kugeza muri Kanama 2021 yitabye Imana tariki 5 Kamena umwaka ushize ubwo ari mu bitaro muri Afurika y'Epfo. Yavuye ku butegetsi bwa Zambia ubwo yatsindwaga na Hakainde Hichilema umwatari w'umukuru w'igihugu yabaye 2021. Reka nsoreze kuri uyu munyakenyakazi aho avuga ati hari umugoroba wahinduye ubuzima bwanjye. Madina Okoth yari yicaye acecetse. Uyu mukobwa muri Kenya yarategereje yizeye kandi asenga ngo izina rye rihamagarwe mu muhango wo gutoranya abakinnyi bashya binjira muri shampiyona ya Women's National Basketball Association cyangwa se WNBA wabereye New York. Ati nayo mfite ubwoba bwinshi cyane, niko yabwiraga BBC Sport Africa asubiza amaso inyuma ku byabaye ku itariki 13 Mata uyu mwaka. Namwumvise bavuga izina ryanjye byari nk'inzozi. Ese ndi hano? Ese ko mbirimo? Uyu mukobwa w'imyaka 21 ntiyategereje igihe kirekire. Yatoranijwe mu cyiciro cya mbere n'ikipe ya Atlanta Dream abo 13 muri rusange. Madina ni umunyakenya wa gatatu utoranijwe muri WNBA ariko niwe wa mbere utoranijwe mu cyiciro cya mbere kuko abo babiri batoranijwe mu byiciro bya nyuma. Igitangaje kurushaho nuko uyu mukinnyi ukina hagati cyangwa se muri centre ufite uburebure bwa metero 1.98
yinjiye muri shampiyona ikomeye ku isi nyuma y'imyaka 6 gusa akoze ku mupira basket ku nshuro ya mbere. Uburyo akina buhuza imbaraga, kwihangana no guhindagurika mu mikinire bigatuma umukinnyi utsinda neza kandi akagira uruhare rukomeye mu gukumira ibitego by'abo bahanganye. Ariko kugera muri WNBA ntibyari byoroshye. Madina yatangira urugendo rwe kure y'amaso y'itangazamakuru ari wa gatanu mu 8 mu muryango we mu mujyi wa Mumias mu burengerazuba bwa Kenya. Yabanje kwindashyirwa muri volleyball mu ishuri rya Bishop Sumeti High School yo mu karere ka Kakamega mbere yo kwemeza kwimukira muri 2020 ajya kwiga muri Kayaktiwi Secondary School mu ishuri riri ku nkombe y'Iburasirazuba hafi ya Mombasa. Yabyaye bamwe mu bakinnyi bakomeye ba basket muri Kenya. Ati nibuka ko natinyaga cyane kugerageza basket ariko ubona atangira kuyikina nahise nyikunda vuba cyane. Impano yatumye agera mu makipe y'igihugu y'abato muri Kenya kandi amakipe yo muri kaminuza zo muri Kenya atangira kumenya impano ye nyuma yo kugaragara mu marushanwa ya gatatu basketball mu cyiciro cya Commonwealth yo muri 2022 yabereye Birmingham. Ariko kujya muri Amerika byamusabye kwihangana cyane kuko Madina yimwe visa inshuro enye ubwo ashaka kujya muri Troy University muri Alabama hanyuma no muri Eastern Michigan University. Madina avuga ko byari bigoye cyane, hari igihe numvaga ngiye kubireka. Inshuro ya kabiri, ya gatatu, ya kane nararize cyane. Ushinzwe umutekano wajyaga anjyana muri taxi harimo kurira, numvaga bimbabaje cyane. Nyuma yo kwibaza niba kwiye gukomeza inzira yari isobanuye nk'ibabaje cyane itesha umutwe cyane, Madina avuga ko amasengesho y'ababyeyi be ndetse no kwiyemeza ko ari byo byamufashije gukomeza. Ibyishimo byaje muri Kamena mu myaka 2 ishize. Umunsi wagombaga kuba uw'ibirori, amwenyura cyane ati umunsi naboneyeho visa yanjye wari umunsi w'amavuko yanjye. Icyo cyari impano nziza kurusha izindi nigeze mbona ku isabukuru yanjye. Nashima cyane mu na papa n'abandi bose bakomeje kuntera imbaraga ngo nkomeze kugerageza. Yari inshuro ya gatanu ko utagerageza amahirwe yo kwinjira muri WNBA nyuma yo kwinjira muri Mississippi State muri 2025 mbere yo kwimukira muri kaminuza ya South Carolina mu kwezi kwa 4 umwaka ushize. Muri umwaka yarayoboye shampiyona mu gufata imipira cyangwa se rebounds, aho yagiraga impuzandengo y'10.6 ku mukino kandi yagize uruhare rukomeye mu rugendo rwa Game Clocks rugana ku mukino wa nyuma muri shampiyona y'igihugu mu ntangiriro z'uku kwezi, aho batsinzwe na University of California Los Angeles Bruins ku manota 79 kuri 51 imbere y'abafana hafi mu 16 Phoenix. Umwaka we wa mbere nk'umukinnyi wabigize umwuga uzatangira ku itariki 8 Gicurasi, aho azabakina n'abakinnyi bakomeye barimo Angel Reese wigeze gutora inshuro ebyiri muri WNBA All Star, bose bari mu ikipe ya Atlanta Dream. Ati namurebaga nkiri mu mashuri yisumbuye, nabizi ko azaba nk'umuvandimwe wanjye, azanyigisha ibintu byinshi. Intego zanjye ni gukomeza guteza imbere umukino wanjye no kwigira ku bakinnyi bafite uburambe, uko tazanye igihagararo n'ubushobozi bwo kuwugarira, ariko yemera ko ari byinshi agomba kwiga ku rwego rwo hejuru rw'uyu mukino. Nubwo azaba afite undi mukinnyi w'umunyafurika bazafatanya ari we Sika Kone wo muri Mali winjiye mu mwaka wa 4 muri WNBA. Madina asobanukiwe n'akamaro ko kuba icyitegererezo ku bakinnyi b'abakobwa bo ku mugabane wa Afurika. Ati mu by'ukuri ni icyubahiro gikomeye cyane kuri njye kuba ndimo kugaragara aho bose bari mu rugo. Nifuza kubabwira ko twebwe abagore b'Abanyafurika dushobora kugira ku rwego rwo rwose niba witanze kandi ukizera, birashoboka. Madina avuga ko ari umuntu utuje ku miterere ye, akunda ibara rya pink n'umweru, indirimbo za gospel ndetse n'ubwo ari umutsima w'ibigori uribwa cyane muri Afurika y'Iburasirazuba. Nubwo amaze igihe muri Amerika, ibi bigaragaza ko akibona nk'umuntu mushya muri uyu mukino. Ati nishimiye cyane guhura n'abakinnyi nakuze ndeba, nishimiye gukorana nabo, kwiga byinshi no gukora amateka meza. Kuzamuka ko bibaye mu gihe siporo y'abagore igenda ikura, ariko kubona ibikoresho n'amahirwe bikaba bitangana cyane muri Afurika. Niyo mpamvu Madina ashimangira akamaro k'imyitwarire ikomeye n'umurava. Yagize ati ntukeneye ibikoresho byuzuye kugira ngo utangire, gumana intego kandi ntucike intege mu gukurikira inzozi zawe. Nifuza ko umukinnyi w'abakobwa bato bazareba bakavuga bati nifuza kuba nka Madina. Burya hari umuntu uhora kureba, nabyo bituma abantu nyine babona amahirwe. Mu mahanga yakuriye amabwire ko igisirikare cy'Amerika cyatangaje ko cyafashe ubwato bwari mu mihano bwari butwaye ibitoro bya Iran, mu gihe umwuka ukomeje kuba mubi hagati y'ibihugu byombi muri iki gihe cy'agahenge. Mu itangazo ku rubuga rwa X, Minisiteri y'Ingabo za Amerika yavuze ko ingabo zayo zakoze igikorwa zifite uburenganzira bwo kwinjira mu bwato budafite igihugu kandi bwafatiwe ibihano bwa MT Majestic X butwaye ibitoro bivuye muri Iran. Amashusho yerekanye abasirikare babonekera mu migozi bava muri kajugujugu binjira mu bwato butwaye ibyo bitoro. Iyo minisiteri yavuze ko igisirikare Amerika kizakomeza kwinjira mu mato akekwaho guha inkunga Iran. Amerika ishinja amato amwe n'amwe kurenga ku mabwiriza y'ibihano byafatiwe Iran cyangwa se guturuka ku mwaro wa Iran muri iki givuga ko yabufunze. Iran nayo yatanze amabwiriza ko ifunze ubunebwe bwose bwa Hormuz ndetse amwe mu mato aherutse kugereza gucamo yarashweho. Ingabo za Amerika zimaze gufata amato agera ku 10 kuva zitangiye kubahiriza icyemezo cya leta ya Trump cyo gufunga umwaro wa Iran mu bunebwe bwa Hormuz. Ntabwo zifatira mu mato hafi ya Iran, ahubwo ziyategera hirya kure mu nyanja y'Ubuhinde.